Hello everyone, welcome back to Ni Hao Master. Today we are going to learn supermarket talk, real Chinese, shoe news. Textbook, 这个多少钱？这个多少钱？ How much is this? Real life, 这个咋买？这个咋买？ Textbook, 太贵了，太贵了 too expensive. Real life, 能便宜点吗？能便宜点吗？ Textbook, 我要这个，我要这个 I want this. Real life, 给我来一个，给我来一个 Textbook, 我可以用支付宝吗？我可以用支付宝吗？ Can I use Alipay? Real life, 支付宝可以吗？支付宝可以吗？ Textbook, 我只是看看，我只是看看 I'm just looking. Real life, 随便看看，随便看看 Textbook, 我不要袋子，我不要袋子 I got a bag. Real life, 不用袋子，不要袋子，谢谢 Textbook, 请给我发票，请给我发票 Real life, 能打个小票吗？能打个小票吗？ Thank you so much. Please subscribe.